いいぞ。皆さんおはようございます。おはようございます。 Good morning everyone。第66回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブのお時間です。Thank you very much for tuning in and welcome to the Final Fantasy 14 letter from the producer live number 66。皆さんにご挨拶お願いします。Thank you for watching. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy 14。皆さんおはようございます。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。はい、そして今日はゲストにあゆみさんがいらっしゃいます。あゆみさんお願いします。Hi, hello, my name is Aimi. I'll be helping with translation support for today's broadcast. 今回の通訳サポートを務めさせていただきます。徳竹あゆみです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。And lastly, my name is Toshio Morochi, also known as a Fox Clone. You're a global community producer here. 信号を務めますコミュニティチームモルボルことムルーツです。どうぞよろしくお願いいたします。はい、はい、よろしくお願いします。ということで、まず最初にいやちょっと押したのはさ、はい、僕がギリギリまでタバコ行ってたっていうのも悪いんだけど、オープニング画面をね、いかにうまく見せるかっていうのをギリギリまで測ったんですいませんでした。はい。So we started just a little bit late to this time. Of course, Yoshida had to step out to smoke a cigarette, but that's beside the point. We were trying to show off that opening sequence there on that screen, and we wanted to time it just right. And we were struggling until the very last minute there, so apologies. Yeah, there was a hot debate here. ケンケンガクガクやっておりました。無事出てきてよかった。Yeah, good to show. かっこよかったです。ありがとうございます。結構調整実は大変で、巨大なものをこう動かすんだけど、14って可変フレームレートなので、やっぱり微妙にその描画精度でちょっと落ちたりずれたりとかして、うまい速度に合わせるのが結構難航して、サウンドに渡すのもフィックス渡すのも結構遅くなったんで、ご迷惑をおかけしました。Thank you so much. It was quite a struggle, a big undertaking to make the different adjustments. When we're trying to move large objects on screen, of course, with the fluctuating frame rate, it is a very challenging element to kind of render. And depending on the quality of the rendering, it's quite difficult to get the timing just right. So we did struggle on that. I'm afraid it did delay us in handing over the animation over to the sound. はい。で、今日はなんですけど、今日の PLL はちょっと特殊な回なので、まず最初に今日がなんでどういう段取りなのかをちょっと説明させていただきます。はい。So this letter live is kind of special one. So let me explain what is the setup for today. まず、今日は通訳、あゆみさんに通訳に入っていただいて、日本語と英語のバイリンガル放送で、行います。So first and foremost, this letter live is the bilingual in both Japanese and English. So we have あゆみさん here, and she can help translating Yoshida-san's speech. And then during the letter live, how it works is Yoshida-san basically speaks in Japanese, and then あゆみさん translate his comments into English. Soまず吉田さんが原則日本語で、もろもろ説明していきます。でそれを、あゆみさんが、随時訳していってくれるというスタイルで進みます。で私ですけれども毎回これも言うんですけど、私は自分で訳していくんですが、今日何部か構成なんですけど、最後の最後のお知らせコーナーが来るまで私からは大して重要なことは申しません。のであれ今モルボルなんか通訳し忘れてるじゃんとかあっても気にしないで特に「あは」って言ってるだけだなって思っといていただければいいかなと思いますので、そういうご理解でよろしくお願いいたします。So and then I will translate by myself. But if you notice, if I miss translating something, but just leave it because nothing important information is coming from my mouth anyway. So until very end at the announcement call section, I am just nodding and then saying, what wow is all my job is. So just leave it. And then today's letter lab has
three major sections. The first part is all about the new jobs, job changes, adjustments, followed by the battle-related updates. And then we are going to have some other updates. So there are three major sections for today. 今日は大きく3部構成になっておりまして、最初は皆さんお待ちかね、ジョブ関連、全部お待ちかねなんですけど、最初はジョブ関連調整のお話をします。続いてバトル関連、今日は主に PVE ですけれども、バトル関連の調整のお話、そしてさらにその他のいくつかお知らせがありますので、そういう話をやっていって、賞味4時間ぐらいですかね。わかんないな。今日私こちらに、ニコニコと、Twitch と YouTube とコメントが全部あるんで、大概こっちに行ってる場合コメント見てると思ってください。So just to let you know, Yoshida-san has the monitors for Nico Nico, Twitch, and YouTube broadcasts, and he's following along with some of the comments. So don't mind him if he kind of drifts off to the side of the screen. He's just checking the comments. そうです。で、私のはちなみにこっち側なので、私はこっち見てると思います。Yeah, my screens are placed here, so I will looking at here this direction to check your comments. はい、皆さんのコメント、私の方は画面こっちにありますので、私がこっちを見てるときは、なるほど、なんかコメント読んでるんだなと思っていただければと思いますので、よろしくお願いします。結構ね、見てるか吉田とかね、寝てるかとかね、書かれてるんですよね。あと眠そうって結構ありますね。We were seeing comments like, "Oh, Yoshida's actually looking at our comments. Oh, he looks kind of sleepy, and is he asleep?" etc. etc. 寝てたらね、発売できないんだ。There's no time for sleep. We won't be able to release the game if we're taking time to sleep. だって14のほら巨大さはさ、皆さんもよく知ってるじゃないですか。たくさん遊んでいただいてるんで、あれを全部見るんですよ。もう何から何まで、サブクエストの端からね、ありとあらゆるものを見てってるんで、寝てられないんですよ。I mean, you understand how large FF14 is. You all play the game, and we have to check every single aspect of it, from not just the main parts of it, but even the nooks and crannies of the subquests as well. So there's no time for sleep. なので、今日は今モルボルが言ってくれたように、今日と次回の PLL で 6.0 ドーンとご紹介するんですけど、今日は主に PVE、それからバトル関係のシステム周りだったりとかアップデートの、詳細というよりジョブに関してはコンセプトをお伝えしていく回になってます。で、例えば PVP の新しいコンテンツとかヤザクラとかっていうのは次回の PLL で特集するので、そこはぜひご承知おきください。Of course, as Foxconn just mentioned, we will be covering the different elements with this PLL, and we will have another follow-up immediately before the release of Endwalker, but we will be covering the different elements of the new expansion. So for this PLL, it's going to be primarily about the PvE items, the battle system updates, and the job changes. We won't delve too far into detail for each individual jobs, but we would like to go over the different concept that went into the different updates that we'll be making. Unfortunately, PvP and Disciples of the Land and Hand information will be next PLL, so I'm afraid we will not be covering it during today's broadcast, so apologies in advance. で、あと特筆すべきなのは、やっぱりジョブの例えば 6.0 の、例えばナイトがもうここがこうなってここがこうなりこのアクションがこうでこれの強さはこうですみたいなのは、当然ちょっと言ってたら終わんないっていうのもあるし明日からいよいよメディアツアーがスタートします。で、メディアの皆さんには一足早くですね、特定のエリアと、全ジョブレベル90でプレイをしていただいてですね、メディアの皆さんとかインフルエンサーの皆さんが、全世界一斉に情報解禁して、インプレッション上がると思うので、ぜひそちらをですね、詳細はね見ていただければなと思っております。はい。And of course, we also wanted to make note that with the different job updates, I'm afraid we won't go into detail. So we won't be like, oh, Paladin's going to do this and the action's going to be like that and potencies is this and this and that. Well, one thing, if we said everything, you would
take forever for the broadcast. But we will be doing a media tour where we invite members of the media as well as influencers to get a glimpse of the new content, some of the new areas, and all of the jobs available at the upcoming level cap of level 90. So they will be creating information and content to share with you, and they will go live after an embargo lifts. So I hope that people will tune into that information. 結構ね今回メディアツアーで楽しみなのは海外のインフルエンサーの方も結構お呼びしてるので、どっちかっていうとなんか久しぶりに MMO 談義ができそうでちょっと楽しみだなみたいなのもねいくつかあるんで、その辺をね気力にしながら頑張っていこうかなと思います。And the one thing that I'm really excited about is that we do have a lot of Western influencers joining us this time for this media tour. And so I am so excited to talk MMO shop with them in my interviews. So that's going to be kind of like what I'm going to be looking forward to throughout this media event. はい、でこのメディアツアーの、記事とかレビューとかはですね全世界一斉に10月中旬頃に公開される予定になっておりますのでそちらをぜひお待ちいただければと思います。So the review and the articles from this media tours will be available globally at the timing of the middle October. So please look forward to it. じゃあ早速始めていこうとは思うんですけど2点だけすいませんあと2つ確認させてください。まず1つ目今日お伝えしていく情報はやっぱりエンドウォーカー行月のフィナーレまだ開発中です。最後の最後本当にギリギリまでバランス調整やってるので今日お伝えした内容が変わる可能性があるっていうのは、まずご理解ください。So before we jump into the main part of the show, we would like to bring up two additional points. First of which is, of course, we'll be talking about Endwalker today, but we are still making final adjustments. It is still in development, and so please understand that some of these elements are subject to change. そしてですねもう一つ大事なことなんですけど確かに私疲れております、疲れているのは事実なんですが怒ってるのとかそういうのはないです。顔がねそういう顔なんです怒ってたりとかは決してしてないので真面目に話すと なぜかね怒ってるって言われるんで、ね、そこはご理解をいただきたいのと、ちょっとやっぱ疲れは確かに疲れてるんで言い間違いとかちょっとどもったりとかする可能性があるんですけど今日はちょっとすいませんご容赦いただけると助かります。はい。And one important thing, I am tired. That is a fact. I'm sorry. And people have asked, Yoshida, are you angry? And I am not. I'm not. I'm just, this is the way I look. This is my face. So whenever I'm talking about something serious, I apparently give off the impression that I'm angry. But please understand, I am not. I am tired, so I might, my speech might not catch up with me quite. I might stutter at times, but please understand. いつもじゃんって書かれてる YouTube. Yeah, that's a good disclaimer. YouTube comments saying, but you're always like that. いつも疲れてる。いや、言いますよ。はい。さあ、じゃあ始めていきましょうか。一応後ろ制限はないんでね、ゆっくりやるところはゆっくりやっていけたらなと思ってます。Okay, I think we are ready to jump into the content here. I believe there isn't a strict sort of end time that we have to adhere to. So we're just going to go into it, take our time, and explain as needed. さて、まず、もちろん大事なのはジョブ関連調整だと思いますので、ここから行こうと思いますが、まず、各ジョブとかロールとか行く前に、そう全ジョブに対する基本方針をざっと説明しちゃおうかなと思っております。So of course, we are going to be discussing about the different job updates and adjustments. But before we jump into talking about jobs or even roles, actually, I do want to cover something that encompasses all of the different jobs in general. まず最初、ベースの方針なんですけど、こちらはシャドーブリンガーズ 5.0 の、方針をそのまま引き継いでおります。So just as a baseline, we are sort of building upon what we have adjusted in Shadowbringers 5.0.
まあもちろんその新たなアクションとかはあるんですけど、まあその新システムとかをね、各ジョブにこうゴテゴテつけたりして、もうそのさらにシステムを各ジョブ複雑化させるようなことはしてません。And of course, with the new level cap, we do add some more actions, but we haven't incorporated any sort of brand new system tacked on there or made anything too complicated. まあもちろんベーシックのコンセプトはまあ50を引き継いでってるんですけど、まあ、新しいアクションっていうのは当然たくさんありますし、変わってるところっていうのも各ジョブね、それぞれ第一章ではありますけど結構あるので、まあ、その辺の方針は今日お伝えしていこうかなと思ってます。And of course, with the basic thought being building upon Shadowbringers 5.0, of course, there are new elements that are added leading up to Endwalker and different elements that we have changed, may it be small or big. So we would like to go over some of the concepts or the directions that we've taken for these different updates. でこう一部ねちょっと複雑にしてほしいなって、3.X シリーズみたいなのっておっしゃる方もね最近ちらほらは見るんですけど、やらないですよ。以前やって大変なことになったんでジョブの扱いは難しいわ、コンテンツは難しいわになってしまってやっぱねちょっとやりづらいと思うんで、今が一番安定してるかなと思うので、この方針を、継続していく予定です。And of course, there are a small group of you that desire for that complexity of what we've done in the 3.x series. But I'm afraid we won't go in that direction. It's quite a struggle because not only does the job actions become complicated, the content themselves make it kind of compoundedly worse. So I think we are at a good sort of stable place post Shadowbringers. So I think we would like to continue in that direction. まあもちろんね個人個人ね3-0時代が良かった4-0時代が良かった、いやいや今がいいんだっていうご意見あると思うんですけど、まあ、全体をずっと長くねこう見てきた自分に関して、まあ、やっぱ5-0の方針が一番多くの人にフィットするだろうというすいません判断をさせていただいております。And of course, I'm sure different players have different tastes. Some people might say, oh, I love the 3.0 series, 4.0 series, or etc. But I think looking at it from a general sort of perspective and from Yoshida's point of view, looking at 14 throughout these years, we do feel that 5.0 seems to fit as many people as possible. So apologies, but this is kind of the direction we're taking. さあそしてもう一個全ジョブに共通して主に攻撃に関わるところなんですけど、主要な攻撃に関わるような、シナジーとかも含めたアビリティのリキャストっていうのをおおむね60秒120秒の間隔に、各ジョブ寄せてます。And another thing that encompasses all of the jobs is regarding their attacks and some of the like primary abilities and their recast timing. I think we've kind of equalized it to kind of lean towards that 60 second or 120 seconds. まあこの辺りはですね高難易度コンテンツをやるときにこうバースト薬を飲みこう各ジョブアビリティ全開放してこうバーストするぞみたいな時に、まあ、バーストがこう一定周期で合いやすいように合わせやすいようにもちろんそれだったりしてるんですけどまあ要はあと各ジョブこう別のジョブをやった時にもサイクルってテンポ感は揃ってくるかなと思うので、まあ、その辺を踏まえてこうしてあります。And this kind of takes into play when you go into the high difficulty dungeons and raids, where you have that sort of burst timing that you can match with taking your different medicines and then doing your different cooldown abilities. And you have that sort of relatively similar cycle depending regardless of what job you would do. So even if you kind of go into your alt job, you'd still have that kind of similar tempo or that cycle that you can keep up with. ただしですね、最大の注意点でございます。こちら。Of course, there is a caveat to that. 当然ですね、全て寄せ切るわけにもいかないので、全部が全部60と120になってるわけではございません。ここは忘れずにぜひご注意ください。そりゃそうだ。
But that being said, of course, we were not able to align everything that's exactly 60 seconds or 120 seconds. So please understand that not all of the abilities might match up perfectly or exactly. おい、車も60秒になってねえじゃねえかよっていうね、ことがあったりするわけですよ。車もね、残念ながら90秒リキャストままなんですよね。It's like the ley lines. Oh no, it's not 60 seconds. No, that one still remains to be 90 seconds. Apologies. 悲しみですよ、私。そうか。So it's a black mage. 捨て置かれ Really た。 sad. They've neglected me. I am not aligned to your timings. プロデューサーのメインジョブのね、主力アクションがそのなんか寄せていく対象に入ってなかったっていう。It's kind of unfortunate. The main job of the producer of the game missed out on having his timings of his ability. One of the main abilities kind of aligned to that kind of cycle. 公平に取り扱われてる。フェアですよ。そうフェア。The battle team treat every job fairly. みんながパンもやってる間にその30秒後に次の魔法を私開いたりしてあいつ一人で何やってんだみたいな空気が調整中にもございました。So like everybody else is doing their abilities and their nice cycled timing, and then 30 seconds later I come in with my ley lines and everybody's kind of looking at me weird, like what is he doing off timing? ではですね、この全ジョブに共通する、まあベースは 5.0 をそのまま準拠してますよ。でいろんな主力の攻撃に関わるようなアクションアビリティのリキャストが60、120にこう、寄ってますよっていうことによって結構変わるものってあるんですね。まあそれを頭の中にまず入れた状態で、見ていただきたいものがあるので、皆さん頭の中に入ってます？大丈夫ですか？ So again, our base concept is kind of building upon that 5.0 Shadowbringers, and then a lot of the primary abilities have been aligned to kind of fall in place between 60 or 120 second cast timing. So with that in mind, there will be abilities that kind of change in accordance to those updates. So if you could keep that in mind, and there's something that I want you to watch as you think about that. So are you ready? 皆さん大丈夫ですか？では約20分ありますので、はい。私もコメントはしません。ぜひですね、ゆっくりご覧いただければと思っております。あゆみさん、ここまでまず一回トランスレーションお願いします。Right. So we will be looking at a 20-minute footage. None of us here will be making any comments. So if you could take your time to watch the footage, and then he has more to say. さあそれでは、6.0 エンドウォーカーのジョブアクショントレーラーとなっております。This is the 6.0 job action trailer. どうぞ。
はい、ジョブアクション動画ご覧いただきました。So now we watch the job action video. まずはちょっと20分ぐらいでしたけど、いかがだったでしょうかね。But first of all, yeah, it's a 20-minute trial, so to speak. How did everyone do? だんだん長くなっております。So job action video is getting longer and longer. やっぱり最初にお伝えした通り、5.0 準拠、はい、で正当に全体そのまま進化していきつつ、主要リキャストが60、120に寄ってたりするので、あれなんかローテーション随分間隔短くなったなみたいなのあると思うんで、そのあたりを順次ジョブごとにこれからご説明していこうかなと思っております。はい。So of course, as mentioned earlier, our basis is 5.0 and building upon Shadowbringers, and so we've kind of evolved the different actions based on that, and with the primary abilities and the recast timing kind of being aligned towards either 60 seconds or 120, you might notice that the skill rotations and the intervals between them may feel a little shorter. So we'd like to go into the different jobs now to kind of explain some of the concepts and ideas. コメントで多いのはあれですね。召喚師が召喚師になっているっていうコメントが英語も含めて多いですね。I feel like I see a lot of comments that are saying, "Oh, the summoner is now a summoner, and we're summoning," and that goes for both the Japanese and English comments that I see. 私が見た中ではアルテマウェポンかよって言ってたのがちょっと面白かったです。So are you now Ultima Weapon? That was a funny comment I found. 召喚だけ尺投げずるいっていうコメントがあったんですけど、見せないと全部わかんないかなと思って、一応ね、一通り全部載ってるはず、召喚は。はい。Of course, some of you may have noticed that the length that Summoner is being featured is a little longer than everybody else, and they were like, not fair. But I mean, it's quite a significant change, so we wanted to show off all that we can. さあ、じゃあ皆さん頭の中にそれぞれご自身のメインジョブの映像ある程度頭に入ったと思うので、ここから、ロールのお話で、それぞれのジョブの話っていうので、続けて全ジョブお話ししていこうかなと思います。はい。Okay, so now upon looking at the job action trailer and having that sort of mental image of your primary job and what actions that you saw, we'd like to dive in. We'll start from the different roles and then go into the different jobs. さあ、まずは、タンクからいきましょうか。パワーポイントお願いします。はい。Okay, so jumping into the tanks on the PowerPoint. さあ、ではタンク全体的なお話です。Okay, so tanks overall. はい、まずいいですよ、出してもらって。はい、一部の防御バフに関してなんですけど、単にね、それを実行するだけじゃなくて、例えば敵のダメージの、直前に差し込むことによって、よりちょっとメリットを得られたりとか、他のアビリティと重ねて、うまく使うことで効果がねさらに付与されるとかいうちょっとテクニカルな防御バフを入れたりしてます。So certain the certain defensive buffs, that you cast, we wanted to, of course, add some benefits to it. So not just simply like protecting yourself from, say, a tank buster or something like that, but we wanted to make it so that if you are using it in conjunction with different abilities and kind of using them in combination, it allows for greater benefits and sort of like a technical aspect to some of these defensive buffs. なんかこれね、ジャストガードとかパリーとかやれてるんだけど、サーバークライアント型のゲームでね、さすがにそれは無謀なので、すごい効果の例えばですけど、効果の短い追加効果があるんで、なんかこう、敵の栄唱の半分ぐらいでもうとりあえず打っときゃいいやだと、なんていうの、一応軽減 10% とかは働くんですけど、その後についてる効果がちょっと無駄になるねみたいな感じなので、そこは効果を見てうまく使ってもらえるといいなって感じです。はい。
Okay, so we're not talking about something very exact, like a guard just at the right timing or like a parry. That's quite difficult for something that's a client-based MMORPG online. So it's more along the lines of some additional benefit for a short amount of time after utilizing certain abilities. So before you might be thinking, oh, okay, enemy is casting. I'll just go ahead and activate this ability when it's casting. And of course, you'll still reap the benefit of, say, it's like a 10% damage mitigation, but there is a bit of a waste. And so by combining it with optimal like ability use, optimal times, you can reap even further benefits. で、あとですね、また効果がね、それぞれちょっと異なる。自身もしくはパーティーメンバー一人に付与できる防御バフを各タンク上部持っているようになっているので、MT、ST の場合どっちでも役に立つんじゃないかなと思います。And of course, these different effects do allow for different sort of effects that are being added to you. Some of these are a defense buff where it applies to yourself and a party member. So I think it does come in handy regardless of you main tanking or off tanking. では次の項目なんですけど、これはねちょっと近接物理 DPS も共通なんですけど、今までウェポンスキルコンボ中にですね例えばトマホークとか遠隔攻撃を途中に挟むとねコンボが中断されてたんですけど、それをなくしました。素晴らしい。Next item was, and this kind of applies to melee DPS as well, but whenever you are activating a weapon skill combo and you insert like a tomahawk for your warrior or something like that, like a ranged attack, that would kind of break your combo chain, but we've adjusted it so that that chain is not broken. まあ各アクションのそのアビリティのリキャストが60秒サイクルとかになっていくと、今までのローテーションのこう1サイクルよりショートタームになると思うんですよね。まあ全体がの時間がこうなんだろう回転数が上がるって言った方がいいのかな。それに合わせてこういうコンボが途切れなくなるので結構なんていうの攻撃してる感覚は結構強くなってるんじゃないかなと思う。So with the different actions kind of being adjusted so the recast timing leans closer to that 60-second intervals, your rotations will start to feel a little bit shorter in their terms. So I think it's best to explain it as the number of times that you are attacking and the different skills are being activated kind of goes up in your rotations, and plus without those interruptions, it does give you that feeling of you are making an attack. まあ例えばボス中心の攻撃があるので一回大きく距離を取らなきゃいけないみたいな時にやっぱりちょっとコンボが途切れるのを嫌がって遠隔を使わないみたいなねところがあったと思うんですけど、そこはグローバルクールダウンが無駄にならないのであれば使う局面というのもまあ出てくるだろうし、むしろねグローバルクールダウン中にあえて避けて即戻るみたいな方がいい時もあるし、まあそこら辺はタンクを使うプレイヤースキルが少しずつ差が出てくるんじゃないかなとは思います。はい。And so, for example, say a boss kind of has this ranged, an AoE attack that starts from the boss and kind of goes outward, and everybody has to kind of disperse away from the boss. Some people don't want to break their weapon skill combo and include that sort of ranged attack. But with the sort of adjustment here, now we don't have to worry about like wasting our cooldown time, global cooldown time. Or in some strategies, you might have to kind of decide when you deliberately need to time your GCD so that you can avoid some of those attacks. So I think this will kind of give the tank sort of strategy a little bit of range. さあでは、3つ目なんですけど、これもですねタンクのみというよりは、物理攻撃をするジョブ全般に関わってくるんですけど、ちょっとちゃんとお伝えしますね。はい。And then the third item, and this doesn't apply just to tanks, but anybody who is making some kind of physical attack. ちょっとカメラにしますか。そうですね、生カメにしてもらっていいですか。
ですね、今までファイナルファンタジー14のベースのバトル計算式っていうものの中に、まあ皆さんねレイドとかやっててもこの攻撃は物理か魔法かみたいなよくあると思うんですけど、まあ当然物理攻撃の計算式と魔法攻撃の計算式っていうのがそれぞれ一つずつね、存在してます。はい。So of course, with Final Fantasy XIV, we have this sort of calculations of the damage that is being dealt, and there's like a base or like a fundamental formula that is applied. And I'm sure those of you raiders know to discern if an attack is a physical attack or a magical attack. And each of these have their own sort of formula to calculate the damage that is being dealt. これは新生14レルムリボーンを開発した時に、作ったものなんですけど、当時ねどういうふうにさらにバトルをアップデートしていくかっていうのがいろんな可能性が取れるようにするためにこの物理攻撃っていうベース基礎計算数字と、魔法攻撃基礎計算値っていうのを、それぞれ設定してたんですね。別々に調整できるように。はい、で、こっちが魔法攻撃力だとするとこっちが物理攻撃力。魔法の方がより複雑な計算をするかもしれないっていうので、こいつの値はちょっと高かったんですね。物理計算式のベースになってる値より。And so, with 英語はあなた。Final Fantasy XIV, Final Fantasy XIV being sorry. どうぞお願いします。When Final Fantasy XIV was being relaunched as A Realm Reborn, we tried to make sure that the programming is it allows for future updates in the battles, and we try to leave the different possibilities open. So the fundamental sort of physical damage calculations were set up so that we have two separate formulas going on. So we have the magic damage attack calculation, and then we got the physical attacks. And when we were initially thinking about these two separate ones so that we can adjust them separately, the team did determine that with the magic attacks, it does tend to be a bit more complicated in the different calculations. So the base, like the fundamental value, is set just a little bit higher than the physical base fundamental numbers. で、レベル80になってもこの差っていうのは縮まらない基礎値だったので、もう今後バランスをきれいに揃えていくためにこのベースに使ってた物理攻撃計算式の基礎値を魔法と同じ値まで引き上げました。完全に同じ数字になるようにしました。はい。And so, with the characters now leveling up to level 80, this fundamental number did not change as we raised the values. And so with this update, in order for us to make sure these are balanced, left, right, we kind of pulled up the physical base numbers so that it matches the magical damage attack. で、じゃあそれをやるとどうなるかっていうと、物理攻撃が全体的に強くなるんですね。その計算の元に使ってる数字が上がるので、掛け算すると当然その数字でかくなると思うので、今まで使ってたそのベースが高くなった分、各アクションの威力ってところに書かれてる数字が総じて下がってます。あ、なるほどね。バランスをちょうど揃えるために威力の数字が落ちてます、全部。はい。So what that means is that with the base numbers being equalized, the physical attacks would naturally become stronger by default because, of course, the fundamental number has been raised to match so that both of these are balanced. But that being said, we needed to calculate down so that the potency that is listed out as a number goes down. なぜこの説明をこんな丁寧にね、吉田猫かわいいなみたいなそんなつもりでやってんじゃないんだよ。なんでこんな丁寧にやってるかというと、この後メディアツアーで各メディアの皆さんからスキルの多分スクリーンショットとか出ると思うんですよ。その時に
あれも弱体化されてる、これも弱体化されてる、あの数字も下がった、この数字も下がった、吉田は何近接に何か恨みでもあんのかみたいになるのを避けたいんですよ。なるほど。なんで全体の基礎計算式が上がってるんで、その分掛け算したら高くなりすぎちゃうんで、数字は全部一律下げてるんで、そこはご了承くださいねっていうはい。People are saying Yoshida looks like a cat, but that's beside the point. So with the adjustment of the fundamental numbers going up, of course, we have to adjust the potency numbers so that even if it's raised, it stays the same. So the numbers themselves look like they're low. So I wanted to bring this up because now that we're going into the media tour and we're going to have members of the media and influencers kind of play the game and see the potency, and they would take photos or screen captures of the game screen, and people might wonder, oh my gosh, have they nerfed some of these potencies? Oh no, this one has gone down too. What happened to all of these physical melee attacks? What the heck? But just please understand, the potency is noted as like a lower number, but that's only because our fundamental physical numbers have gone up, and it's to make it even out. So it's across the board, you might notice that difference. はい、という説明でした。これはまあタンクだけではなく物理攻撃を行う、例えば近接命令 DPS もそうだし、遠隔命令 DPS もそうです。同じことが起きるので、それはそれぞれの項目でもまた軽くは触れますけど、ご承知おきください。But of course, again, this is not just for the tanks, but anybody who is dealing physical attacks. So that means melee, like close range DPS, as well as ranged physical DPS, will be affected by these numbers. なんか俺をヨシニャンって言うのはやめろ。Stop calling me Yoshinyan. 48歳のおじさんにそれはないだろう。I'm 48 years old. Please stop calling me a cat. あ、そうか。声だけだとね、機嫌悪いのってなるんで、確かに。まあ大丈夫です。ジョークなんで。はい。And then people start to comment, oh, Yoshida sounds angry. No, don't worry, I'm not angry. I'm just joking. はい。じゃあ続けて1序目ないといきましょうか。はい。Okay, moving on to the Paladin. はい、じゃあ1行目どうぞ。まあリクエストカットの、効果をね、残り MP 量気にせず使えるようにまあ調整したりとか、さらに、さっきね動画でもご覧いただいたと思います。コンフィテオールから派生する3段コンボ、勇者みたいな3段コンボが、追加されてます。まあ主になんで、まあこれ以外にね、もちろん多数の変更点追加あるんですけど、まあ代表的なところだけ、はい。So of course, as you know, or I'm sorry, you see on the screen, Requiescat Cat will now be equally effective regardless of remaining MP, and then a 3-attack combo starting with Confiteor will be added. You may have seen in the job action trailer earlier, but yeah, there's this really neat sort of combo that happened after you launch Confiteor. So yeah, those are some of the major updates. Of course, there are other multiple different adjustments that were made to the tank, but those are the main ones that we want to pick up here. まあナイトはいわゆる正当進化で、まあ何かがめちゃくちゃ変わるっていうことはない感じです。で、基本ローテーションはただちょっとあまりにも脳死にならないように、少し工夫というか考える余地みたいなのを今回入れてあります。So with Paladin, it's just a straight evolution, kind of keeping in the trend with Shadowbringers going into Endwalker. So it's not a drastic difference per se, but of course we don't want Gel to be brain dead as you're doing your rotation. So there are some aspects that will require some strategy, require some thinking. で、突進のですね、インタービーンの要は撃てる距離が、5メートル伸びて20メートルになっているので、まあその辺の使い勝手の向上もさせてもらってます。And the gap closer, intervene, has been adjusted as well. There's an additional 5 yawns you can move forward, so it's a total of 20 yawns you'll jump in. さあ、では続いて戦士いきましょう。はい。Okay, next up is the warrior. まず一つ目。
選手はですね、範囲攻撃のローテーションをやるにも一定間隔で、ブレハをやらなきゃいけなかったんですけど、今回範囲コンボだけでもそもそも、バフが付与されるようになってます。付与も維持もできるので、なんか双方向単体から範囲から単体みたいなところが割とスムーズになってます。And then, so with this one, the first point, damage effects can now be triggered and extended by AoE combos. So I'm sure as you're playing Warrior, at one point you'd always have to insert Storm's Eye into it in order to kind of sustain. But we have made it so that it can be triggered and extended even if you're doing your AoE combos. So I think it's a smooth, it causes for smoother transitions if you want to do like a single target rotation into like an AoE rotation and back and forth. 先ほど動画でももうすでにお気づきの方がいると思うんですけど、2つ目、オンスロートとアップヒーバルからビーストゲージ消費がなくなってます。And then the second point, and you may have noticed this from the job action trailer, but Onslaught and Upheaval will no longer drain the beast gauge. さらに、現象の解放の実行後に発動できる新しいアクションが追加されています。And then there is a new action that will be available upon execution of inner release. あと大きいのはですね、原初の解放のリキャストが、60秒になってます。その分だけ回転数が上がるので、効果回数は3回になってます。で、頻度は、上がるんで、だるさは減るだろうなと思います。And note with the inner release, the recast time for that will be adjusted to 60 seconds. So you will have the effects for 3 times. And so I think that will kind of allow for like the frequency to be more often. So it kind of reduces that sort of dragging or lagging feeling. あとはですね、オンスロート、さっきね、ビーストゲージ消費なくなったって言いましたけど、さらにオンスロートのチャージがタンク唯一の3なので、かつ新アクションがあれ結構遠距離からも打てるんで、実は機動力かなり高いです。And then we mentioned about how Onslaught will not drain the beast gauge. We are also adjusting that to have a total charge of 3. And then with the new action that stems from it, it does allow for a lot of mobility. あとは原初のタケリも今回パワーアップさせてあるので ST 性能も上がってます。And then原初のタケリ was I want to say nascent chaos. No, that's not it. ごめんなさい。I'm sorry. いいよ、チェックしてから。はい、チェックしてください。大丈夫ですよ。アクション名は難しいんですよ。ごめんなさい、原初の。ね、日本語と英語全く違いますからね。原初のタケリ。今。Sorry guys, it is nascent flash. Sorry about that. Nascent flash will allow for it. So if you're off tanking, it will also help you there. はい。という感じでございます。あゆみさん大丈夫？進めて。はい、大丈夫です。はい。では続いて暗黒騎士いきましょう。Okay, moving on to the Dark Knight. まず一つ目。ソルトアースの設置位置がですね、結構めんどくさかったグラウンドターゲットで、自分の足元に設置して、さらにその、設置中に発生するアクションっていうのを新しく追加してます。So with Dark Knight, Salted Earth will now affect the area immediately around you and make a new action available. You may remember you had to place your Salted Earth, but now it's going to appear where you are standing, and from there stems a new action. 僕もそうだったんだけど、マクロ作ってやってたりするのが、ね、もはや何なんだっていう感じだったので、もう変えました。はい。So even Yoshida had to like set up a macro so that we can place the salted earth, and so it seemed a little pointless. So we have made adjustment there. で続いて、プレイヤーが新しいアクション、習得するので、英雄の英神もその新アクションを使うようになりますよ。素晴らしい。
And so the second point was your simulacrum will also gain a new action when you acquire one of the new job abilities. So your living shadow is going to learn new actions as well. まあ暗黒は今綺麗に結構ローテ回せてるんで極端になんか変わるってところはないんですけど、ただブラッド・デリリアムのリキャストが、こちらも60秒になって、3回までの効果になってます。なのでやっぱりこっちも回転数は上がりますね。And so I think with the Dark Knight, the rotations are pretty clean and straightforward. But one of the other changes that are being applied is Delirium. Recast time will be adjusted to 60 seconds, and that would be also affected up to 3 times. So again, I think frequency will go up again. あとはプランチカットの、射程範囲も20メートルに、拡大しますね。5メートル伸びる。で、あとは新技でブラックナイトとは別に単体ターゲットの防御バフも追加されてます。And so with plunge, again, that is also going to extend its range another 5 yalms, so a total of 20 yalms. And then there will be a new action that's added separately from the Black Knight, would be a single target defense buff. はい、暗黒騎士はこんなところで、続いてガンブレイカー行きましょう。I think that's it for the Dark Knight. So moving on to Gunbreaker. はい、まず一つ目、サベッジクロー、ビケットタロン、いわゆるあれですね、ソイルコンボですね、こちらがですね、ホットバー上でビートファングから順次置き換わるようになってるので、これ楽になるんじゃないかなと思います。ちょっと操作量。So the first point says Savage Claw and Wicked Talon will now swap in for Gnashing Fang on the hotbar, reducing the number of inputs. But basically, your cartridge combo that starts off with Gnashing Fang will be like a one-button combo where it will kind of replace the Savage Claw, and Wicked Talon will swap in its place to do the combo. なのでまあよくわかんないっていう人にとって詳しく言うと、まあ、ビートファングを使うと2段目のサベッジクローにアクションがもう自動的に置き換わるので、そのまま同じアクションを実行すると、サベッジクローで、3段目のビケットタロンが、発動できるようになると自動的にそれも置き換わるっていうことで、ホットバーがかなり節約できるんじゃないかな。So just to kind of explain it further, basically you like we mentioned, it's going to be a one-button sort of combo that's triggered when you start off with Gnashing Fang, and then in that same slot you'll have Savage Claw, and then once you've triggered that, you move on to Wicked Talon. So I think it'll definitely save space on your hotbar. まあその間に挟む追撃アクションはね、これまで通りコンティニュエーションからの自動置き換えなので、まあそこは継続されています。And then for any sort of actions that are inserted in between, it will continue to be continue to be continued. So will be able to use. さあ、次。ファーストストライクの後にコンティニュエーションで、追撃可能になってます。And then the second point clearly states continuation will be able to be used following burst strike. そして、動画でも出てましたね、特性によりソイルが最大3スタックに、増加しております。And then, of course, you may have noticed this in the trailer as well. A trait will raise the maximum number of cartridges to 3. ラフディワイドの選択範囲もこれ他のタンクに合わせて5メートル延長されてます。And then Rough Divide, of course, has been adjusted to match the other gap closers in the tanks as well. でやっぱりこれガンブレーカーはソイルの最大スタック数の追加っていうのがかなり大きくて、より結構戦略的になってるかなと。そのボスのタイムラインに合わせて開幕から全部使い切っていくのか、ちょっと抑えめに始めるのかっていうところは結構ポイントかなって思ってます。はい。
And then with the cartridges and the maximum stacks has been raised, I think that definitely adds an element of strategy. So you might want to decide if you want to go in full on and use up your different cartridges during the timeline, earlier in the timeline, or do you want to kind of save it for later, etc. さて、タンクは、おおむね以上でございます。はい。Okay, so I think that covers all of the tanks. さあでは続いて、ロール、メレー DPS 近接物理 DPS いきましょうか。Okay, next up is the melee DPS. お願いします。じゃあまずメレー DPS 共通の変更点からです。一つ目、牽制の効果内容がちょっと変わります。So first is something that applies to all melee DPS, but the effects for feint is going to change. レイドでですね、はい、軽減の打ち合わせなどを盛んにヒーラーさんとタンクさんとしておりますとですね、まあ私黒魔だからなんですけど、近接さんがですね、牽制はオートアタックの痛いところに置いときますねみたいな感じにちょっとなっていたので、はい、調整をしました。So with this feint, and this is probably applicable to a lot of you who go into raids, and Yoshida being a black mage, he would discuss beforehand with the DPS and tanks and healers to kind of talk about, okay, so when are we going to place this? And they're like, oh, feint. Maybe we'll place it where auto attack hurts the most. So we are going to adjust that. まあでも実際うまい本当メレーの人って実際には超大技の後に来るオートアタックが実はめちゃくちゃ痛くて、タンクも防御バフ張った後なんで実は AA で落ちるがあるんですよ。なんでそこにね牽制結構効くんですよ。効くんですけど、今回あまりにもなので、牽制の中に魔法ダメージ減少っていう効果も少しつけました。ただ当然効果量魔法ダメージ軽減の効果量はアドル、キャスターが持ってる、軽減の方が大きくはなるんですけど、無駄っていうことはなくなります。はい。はい。So I mean, to be fair, with some of these bosses, sometimes the auto attack that follows after the sort of tank buster or the large damage hurts a lot, and it's immediately after the tank has already used up their defense buff. So sometimes it does come in really handy to place feint right after one of those really large attacks. So we will there will be an additional effect of mitigating magic damage. Of course, that being said, the proper protection that you want to have against magic damage is addle that some of the casters would have, but just in case, I think that's a handy sort of benefit to it. 続いてですね、これさっきタンクでもお話しましたね、メレー DPS もそうですが遠隔攻撃をした際に今までコンボ中断されてたんですけど、こちらも中断されないようになりますので、ご確認ください。And then second point is similar to what we had discussed during the tank rolls, but the combos are not broken by ranged attacks that are inserted in between. はいはい。そしてもう一個も先ほどご説明しました、武器の物理基本性能の値というのを上げてますので、全体的に攻撃力が上がった分、威力という数字に関してはその上がった分だけ落としているのでナーフしてるわけではなくて、計算式が変わったので、今までと違いますよというのをご承知おきください。And then third point is also, as we mentioned during the tank roll section, but again, with the adjustment of the fundamental damage attack calculation for physical attacks, we did have to adjust the potency so that it appears that the potency number might seem smaller, but it is still the same strength. We have not nerfed it. We just wanted to match it with the sort of
upward adjustment of the fundamental calculation value. はい。ではジョブのお話に入っていこうかなと思いますが、よろしいでしょうか。Okay, so we are moving on to the different jobs within this role. We're good? まずは、竜騎士からいきましょうか。First is the Dragoon. はい、まあ竜騎士もね、かなりなんだろう。綺麗に回ってるので、まあ、今回まず範囲攻撃のローテーションっていうのを拡張してます。So with the Dragoon, I think these also have a fairly clean and straightforward sort of rotation that you can utilize, but we've kind of expanded upon the AOE rotation. であとはウェポンスキルのコンボローテーションをきれいに成功させていくと実行可能になる新しいアクション、これまあすげえ派手なやつが、多分出てたと思いますけど、はいはいはい。はい、追加されてます。And then for the second point, a new action will be available upon successful execution of weapon skill combo rotation. It is quite flashy. You may have noticed something really cool going on in the video, but でですね、まあ新技追加されたり、まあ随分時間が経って古くなった技のアクションの上位版が登場して置き換えになったりしてます。なのでボタンがねめっちゃまた増えるわみたいなのはないです。はい。よかった。So with this one, of course, there are just new actions that are being added with the new level cap, and then with some of the existing actions, and of course throughout the years, we've kind of upgraded some of these existing actions to become like a higher version of certain actions, and we've just kind of swapped them in place of the base skill. So it's not like we're going to be adding like additional like button presses or like additional slots you'd have to fill. で青の流血は、今回特性に移動しましてですね、アクションとして実行したり、維持する必要はなくなりました。And then Blood of the Dragon will now become a trait, and so there will no longer be a need to execute it as an action or to maintain it. で発動条件下、それが発動条件だった技はすべて通常時に使用可能ということで調整されております。So for any actions that required for the Blood of the Dragon to be activated will be available at all times because Blood of the Dragon will be a trait. であとはですね、スパインダイブが2チャージになっているので、まあちょっとね移動に使いづらかったと思うんですけど、まあ移動用に1チャージ残しておけるようになって、溢れなければねロスすることはないので、1チャージ残しておけるようになってます。And then Spine Shatter Dive is going to be changed to 2 charges. And some of you might have experienced like, oh, I wish I could have used Spine Shatter to kind of move over. But now you'll have that 1 extra charge that you can probably save. So unless you kind of like waste it. But as long as you have it, you'll be able to use it. で、ランスチャージがリキャスト60秒。リタニーは120秒となっております。And then Lance Charge recast will be changed to 60 seconds, and Blood Litany recast will be 120 seconds. はいはい、大丈夫ですかね。はい。じゃあ、ゆきし以上でございます。That should be it for Dragoon. さて続いて文句なんですけど、文句がすいませんまたでかく調整というかいろいろ入ってまして、まず、疾風陣雷っていうその遊びがなくなってしまったので、まず陶器というシステムを、まあ、低レベルから使えるように、習得レベルを変更してます。So next up is Monk, and so we wanted to explain this a bit. And first of all, the gameplay element of stacking Greased Lightning will be done away with. So we are going to allow for chakras to be unlocked at a lower level.
そしてですね、もう一個、新しいシステム必殺技っていうものを、搭載することになりました。And then we are implementing a new system that we called Masterful Blitz. ですね、もう全体的に拡張されてるんですけど、まず新しく3つのチャクラっていうものが、出てきます。So I mean, it's been adjusted fairly significantly overall, but so just going into a bit, we will have 3 chakras. で、さらに陰と陽2つの陶器があって。And then so there will be like a yin and a yang. その組み合わせによって必殺技の中身が変わります。And so getting like a balance of those chakras and the 2 different types of it will allow for the different skills to be activated. ちょっと待ってね。はい。Wait a moment. ちょっと分かりづらいよね。で、まあチャクラを付与する仕組みって踏みなりが起動条件になってるんですけど、踏みなりが、2スタック、チャージのアクションになってます。So with this chakra system, you will need to activate it using perfect balance, but perfect balance is going to be a charge action that can stack up to 2. しかも、チャージタイム40秒なので回転が早いです。And stack, each stack is charged up every 40 seconds, so it's quite fast. で、手数で押すっていうコンセプトは変わってないです。ただ必殺技が入って忙しさがめっちゃ上がるんで、聖剣好きと総称打の2つは方向指定が今回なくなりました。And so, of course, the concept of trying to rush with the different skills that you activate and quickly going through these different skills has not changed. But with the implementation of Masterful Blitz, it does get a lot busier. So we have adjusted True Strike and Twin Snakes to not have like a directional condition. いいですよね。ここまでいいです。大丈夫です。で、長年気持ちは良かったんですけど、羅刹章がですね、今回なくなっております。And I know a lot of you had enjoyed using this and it felt great, but we will be taking shoulder tackle away. ただ、純粋に新しい移動技、突進技が追加されるんですけど、殴りません。But in its place, we will be adding a gap closer or like a rush action per se. It will not be something that you use your fist. ただ味方ターゲットして移動もできるので。But it is その味方が離れてくれたやつにまあ魔文みたいなステップみたいなもんですね。なるほど。ステップして即ボスへみたいな使い方ができる感じです。But with this rush sort of movement, it is going to be simply for moving around, but you can also target your ally or your party member to rush over to them. So say you needed to kind of go towards somebody who had dispersed and went off into the distance, you can rush over to them. So kind of like there's an action that's similar in the Black Mage's kit, but you can go in there to kind of close your distance with your party member. まあクローマの場合だと魔文を置いておいてボルボルにステップした後魔文に戻るできるんだけど、今回敵もターゲットできるので、敵から味方へ味方から敵へっていうのができるんで、そんな感じでまあなので羅刹でこう味方殴ってしまうわけにいかんのでそうですね、はい、殴らない技になってSo I mean with the Black Mage though, you would
place the ley lines and then take a step and rush into your party member and then just go back to the ley lines. But with this new monk action, you can target where you're going to be moving to. So it's not just like a going back and forth. You can target your ally to rush over to them and then maybe run towards the enemy. So because of that, and you will be able to target your party members. You don't want to shoulder tackle your allies, but 味方は殴っちゃいけませんよねっていう話。そうですね。はい。さあちょっと文句の必殺技だけはい実機でやったぜ。お見せしましょうかという感じでございますが、よろしい。 so もう説明じゃちょっとわかんないと思うんで。we want to show off an example of Masterful Blitz on the gameplay screen because I think just explaining it with words might not be optimal in terms of trying to get the message across. 切り替えてよくなってやってください。はい。わあ。すべてがなんだこれに見える。Everything looks new. 新エリアですからね。ねえ。新しい Because it's a new area. New area, new BGM。まあ当然ですけど、お伝えしてあるデノミネーションって入ってる状態なので、はい。もう全体ギューってね数字が縮んだ状態です。And just a word of note, downscaling has been already implemented in this build, so please don't be surprised if the numbers feel a lot more compact. はい。こんな感じです。今の3スタック。So as you can see, that's the 3 stacks. まあテクニカルではあるとは思いますけど、はい。30秒でチャージされます。で必殺技だけやりますよ。Quite technical with a 30-second charge. So let me show you the Masterful Blitz. はい、お願いします。Yes, please. 海なり。 Perfect times. 2、3。ここにこれ溜まってんの見えますかね。3つ。Can you see the 3 kind of below that chakra gauge, kind of glowing there? はい。これがチャクラですね。でここに必殺技が出てるんで、これ3つ違うチャクラをつけた時に出せる必殺技。And so once you have those charged, up to 3 chakras that are opened up, you can unleash your Masterful Blitz. で、それ今1個使ったことによって、はい、陽の陶器がついておりますね。So of course, once we have used that stack of 3, we now have an element that's associated with it. Between the yin and the yang, it's yang at this time. で、例えばね、3つとも同じ。早期砲がね、ここに来てます。So, we have something there right now. But another example is if we have 3 of the same. 今、インがついてますね。はい。yin. インはいいんですよ。インの陶器が、インの陶器がついてます。The yin and yang. It wasn't in my glossary, so I'm going with yin and yang. そうね、まだないもんね。で、この状態で、さらにチャクラをつけて、最後一番上げます。So now you have the other side, and then you stack your 3 chakras again, and then you unleash a pretty flashy move there in your Masterful Blitz. なるほど。はい。というわけで忙しいので、まあこの、聖剣好きと、総称打だけ方向指定が
なくなって、まあ他は残ってます。なるほど。はい。But yes, so as you can see, it is quite busy with trying to maintain that gauge. So that's why we adjusted the two, True Strike and Twin Snakes, to not be restricted to a particular direction. ではこれ以上はね、はい、メディアの皆さんのそうですね、仕事を奪ってしまう。So I think we will leave it at that, and we don't want to take away from the media and influencers content. So はい、はい、以上となります。適時リセットして、もうパワポに戻っている。はい、パワーポイントです。はい。さあでは、続いて侍行きましょうか。お願いします。Next up is Samurai. 一つ目、陣風と疾風で付与できるバフを範囲コンボでも付与できるようになったので、これ戦士とも同じですね。範囲めっちゃだるかったと思うので、ここは相当快適になるんじゃないかなと思います。So first one is effects granted by Jinpu and Shifu can now also be applied by AoE combos. This is kind of similar to the warrior, but when you're doing your AoEs, it won't be so like not boring, but like it's strenuous and time consuming because the effects are applied to AoE combos as well. 新たな居合術と、つまべ返しに相当するアクション、新たに追加されております。A new EI jutsu and an action in the vein of Tsubame Gaeshi will be available. ちょっと待ってね。いやもう竜騎士のコメントがね結構で、もちろん竜騎士もねちゃんと範囲書きましたね。範囲のローテーションちゃんと拡張されてるんで、そうです。竜さんも大丈夫ですよ。People seem to be concerned about the Dragoon, but I did mention, right? I did write it down. We have expanded upon the AoEs. パワポに書いてあるんでご確認ください。It's on the PowerPoint. Don't worry. Please check. で、ですね、侍なんですけど、やっぱピュアメレー DPS として思いっきり正当進化です。So with the samurai, of course, we wanted to kind of expand upon that pure melee DPS. 新技追加が主なんですけど、ツバメ返し、それから明鏡止水のが2チャージのアクションになってるので、コンテンツに合わせてのね、開幕バーストとか調整の余地っていうのは結構増えたかなと思います。And of course, with the samurai, because it's just a straightforward sort of evolution from the last expansion, we have just primarily added new actions. But the Tsubame Gaeshi and Meikyo Shisui have become stackable to 2 charges. So whenever you go into a particular content and you want to go into a fight with that sort of burst of attack, there is a bit of wiggle room if you wanted to like make adjustments there. で、明鏡止水状態ではですね、コンボの3段目に該当するアクションを打つとコンボ2段目のバフが得られる。明鏡止水の状態の時だけですけどね。そんな風になってるんで、使い勝手自体も向上してると思います。And then when you are under the effect of Meikyo Shisui, and then you go into that third phase of your combo rotation, you will be granted the effects of that second combo action. So we're hoping that that will allow for ease of use to be improved. はい。じゃあ侍は以上でございます。Okay, so that covers the samurai. では、続いて忍者です。はい。Next up is ninja. こちらまず一つ目ですけど、フートン、ドトン、ライトンにですね、それぞれにそれらをベースとするアクションというのを追加しております。
So with this one, actions linked to Raiton, Doton, and Huton will be added. であとはですね、アクションで、封筒を付与できるっていうものが追加されているので、封筒付与維持が楽になるんじゃないかなと思います。And then an action making it easier to apply Huton would be added. So whenever you do want to sort of apply or keep Huton, and it should allow for you to do that. 結構すでに忙しいジョブですし、そもそも忍術なんてミスしてられないし、これ以上忙しくならないようにしてあります。And of course, with the ninja, it is quite busy. And of course, you can't miss any of those ninjutsus that you are doing. So we tried our best not to make it even busier than it is already. ツイッチに4因は勘弁してくれって書いてあるんですけど、残念、4因はございません。なるほど。はい。People are saying, "Oh, we don't want the fourth sigil," but don't worry, we do not have that. かつですね、今回映画がなくなっております。ですのでドットがなくなりました。And of course, we have done away with Shadow Fang, so the dot will be gone. ドトンやライトンの追加で、さっきね、新たな攻撃、これ動画にもありましたね。で、分身の術の効果時間中に使える専用アクションなんかも、追加されたりしております。And then, of course, as mentioned, there are some new actions that are linked to Doton and Raijin, as you may have seen in the video. And then when you are using the machine, I'm sorry. Whenever you're using the Bunshin, there is going to be a specific action that will be added to that as well. はい。大体忍者以上で、ありがとうございます。That should cover ninja. はい。そして、近接メロディケース最後は、こちらでございます。出ました。新ジョブリーパーでございます。はい。Last but not least, this is our new melee DPS job, Reaper. まずですね、お伝えしていきましょう。両手釜、新しい武器、両手釜による攻撃、自分自身の攻撃と、自分にくっついてきているアバターという、キャラクターとの連携で攻撃をしていきます。で、最終的にはアバターを自分自身に表示させて、融合するみたいなことができます。So of course with Reaper, they use the scythe, like a double-handed scythe to attack. So you have your own attacks that you are unleashing, and then you have the avatar that will also attack at the same time. So you're attacking in tandem, and then plus you will be able to service the avatar's vessel, and so you allow for it to kind of possess you to unleash even more powerful attacks. 続いての項目どうぞ。で、1個だけ、シナジーパーティー強化するシナジーバフ持ってます。Just one job that does this. There's it's able to grant enhancements to party. Sorry, this is the only like synergy related action that this job has. そう、動画でもね、なんか知人さんかなからなんかね、まがまがしいものを抜き取ってましたね、なんかね。You may have noticed in the video, Reaper was trying to take something out of the bard. It looked kind of ominous. で、移動結構特徴的だったりもするんですけど、どうぞ。特定の状況で、結構役立つアクションとか特徴的な動作をするアクションが結構豊富ですのはちょっとまたタイプが違いますね。やっぱ新ジョブだけあって。はい。
And you may have also noticed this in the video, but some of the movements that the Reaper does is quite unique as well. And so it says here, unique and specialized actions give them an edge in specific combat situations. ざっくりですね、流れのイメージをちょっと口頭でね、まずご説明しようと思います。はい。So just a very rough and sort of general explanation of the flow here. まずこの画面にある2つのゲージなんですけど、1つがソウルゲージ。はい。So if you take a look at the job HUD there, you see two different sort of gauges, but one of them, the top one, is the soul gauge. で、まあソウルゲージを貯めて、アバターと一緒に攻撃ウェポンスキルを使う。その、ソウルゲージを消費してね。And then, so you would charge up the soul gauge in order to unleash different attacks. And this also applies to some of the attacks that you unleash together with your avatar. And that would sort of deplete some of the charge that is built up in the soul gauge. で、そのアバターと一緒に戦うとシュラウドゲージっていうのが今度は溜まるので、それが一定以上溜まるとアバターと融合できるようになるので、最終的にはアバターと融合してさらに特別なコンボをばらしていくみたいなのが基本になります。And then once you unleash the weapon skills using your own attacks plus the avatar, then a second gauge starts to fill up. That is the shroud gauge. And with this accumulating charge, then it will eventually allow for you to kind of let the avatar kind of merge with you. You would become the avatar's vessel, and then you are able to unleash even stronger special combos. So that's kind of like the basic flow. どちらかというと、ピュア DPS に近いです。結果。そうなります。So, because of that, I think we lean towards that sort of pure melee DPS. It kind of resulted in that way. 侍の方がピュアではありますけど、侍と同等のピュアメレー DPS とは言わないですけど、ピュアよりです。なるほど。はい。Of course, our samurai is definitely a pure melee DPS. So it's not quite as extreme as the samurai, but I think it does skew towards that sort of melee, pure melee. じゃあこちらも見ないとわかんないよっていう YouTube でチラッチラッ、わからないですね。吉田見ないとわかんないよチラッっていうコメントを見たので実機を見てみましょうか。And I think I see a lot of comments in YouTube, I think, saying that, oh, but we won't understand unless you show it to us, please. Show us just a little bit. So allow us to show it on the gameplay screen. さあどうぞ。こちらが。あ、鎌持ってる。Yeah. She has size. これどっかのプロデューサー兼ディレクターがステージで来て社長と一緒に並んで写ってる写真でなんだこの会社って言われてた。Oh, this reminds me of a certain outfit that a certain producer director of a game had worn at a certain event and stood next to our CEO and made people wonder, what kind of game is this? ざっとゆっくりちょっと動かしますね。ほい。Just a rough overview and kind of take you step by step. お願いします。準備をします。Sorry, one moment. We're gonna prep. でこれ1個ね、アビリティじゃね、仕出しのやつにかけました。でなんか We've applied the synergistic デバフを ability 入れました。 and applied a debuff. で、
backside. いいよ。 I'm sorry, side attack and then back attack. Oops. I think we ran out of charge, sorry. でこう殴っていくとまず、さっきのソウルゲージが溜まりますね。So as you can see, when you continue to hit the enemy, the soul gauge kind of fills up. でアバターを使ってでこんな形でこう難しいの通訳挟むタイミング Sorry, it's kind of hard to jump in with the translations. But... でこれでシュラウドゲージが50輪アバターを使えば使うほどシュラウドゲージがたまると思ってくださいね。But again, just a reminder, once you attack using your avatar, the shroud gauge starts to fill up. で、これですね。変身します。And transform. こんな感じです。わあ。これちゃんとね、皆さんのキャラがこのモードに一人一人なりますんで。But yeah, each of your characters will take on its own form, or not its own form, but I'm sorry, it's going to take form, and it'll still be your character. 完全にダークサイドになりました。落ちてます。Yeah, now, yeah, he completely fall into the dark side. Yes, totally. これはいい中にって書いてあって、ちょっと嬉しいですね。英語にしづらい。This is very, very emo. でちょっと移動アクションなんですけど、はい、変わってまして、このポジションから向いている進行方向に対して前に移動するアクションと、はい、後ろに移動するアクションがあります。So as for a gap closer, there's a move where it'll allow for you to move towards like forward, and then there's a way to move kind of backwards. はい。でその位置にですね、ゲートを開けておくことができる一定時間勝手に残るんですけど、これでここにゲートを残ってます。はい。はい。So basically, you'll be opening a gate of sort, like a rift that you can go through, and it stays open for a certain amount of time. で、ゲートが閉じる前であれば、戻ることができる。なるほど。So if you are able to move before the gate closes up, you can go back to whatever position you started off from. まあ僕今調整メインで別にリーパー使ってるわけじゃないんですけど、調整でリーパー使ってる子はですね、アンチにあらかじめ一旦ゲートを置いておいて、はい、ギリギリまで殴って戻るみたいなことやってました。なるほど。Of course, right now we're just making adjustments to it, so it's not like this is a main job or anything. But a way to go about using this gate is to kind of leave it where it's in front of like an enemy of sorts, and then you close the gap towards them, hit them, and then go back. じゃあどうしようかな。ミッドブレイクスだけど違う。ちょっとここから早いですよ。融合した後。Really quickly after letting the avatar take over. すごい。Yeah, it's very fast. 融合するとちょっとプレイ速度変わるので、結構テクニカルですね。で今までのようになんだろう、単体技でゲージを貯めてってよりは
このソウルスライスとか割とチャージアクション使って一気に50貯めて長めにこうソウルゲージを貯めてようやく呼び出してみたいな感じじゃなくて、どんどん切り替えていくことになるんでプレイ感今までとかなり違います。But with the tempo of these different actions that you have to do, it is quite fast. So it does require a lot of like technical aspect of it, and it's not necessarily like a single target all the time. Sometimes it's like a soul slice, and adding some different abilities in there. It's not like an endurance thing. Like you don't like build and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  unleash at one time, but it's quite fast. So I think the play style is quite different from what we had previous with it compared to any of the existing jobs. でもなんだろう、一通り当然全ジョブ触ってますけど、テンポはすごい気持ちよくてね、楽しかったっす。That being said, looking at the different jobs, this one included, the tempo does feel really good. So I think it is quite interesting. これはね、結構やり込んでいただけるんじゃないかなと思います。And so I think the more you get your hands on it and try it out, I think it's something that you can kind of master and try to make the most out of it because it is quite fun. ガス欠にならないようにしていかなきゃいけないんでね。だからまあ人気がきっと出るだろうなと思って、もうちょっと優しめにしたかったんですけど、意外となんだろう、いい感じの難しさになったかなとは思うんで、まあ練習したらしただけ面白いかなとは思うんで。But of course, you have to be mindful of like resource management and making sure that your gauges are up and you're going through this properly, managing it properly. And of course, with this being a new job, very flashy moves, we expect it to be very popular. And so we were torn about making it a little bit less challenging, so to speak. But I don't know, I think it's a good kind of difficult. And again, it's something that would be fun to kind of master. And the more you delve deeper into it, the more I feel like you can get out of it. まあベースのコンボには方向指定がないんですけど、アバターとやる技みたいな時は方向指定が存在するものもあります。なんかそこはどっちかというと味付けです。はい。Of course, the base combo doesn't require any sort of directionals, but once you start involving your avatar, there will be. So be careful of that. But I think it's just, it adds flavor to the different abilities that you're unleashing. 簡単じゃんって今度コメントがあるんだけど、さっき言ったように早く高速移動しながらなんだろう、高速で回さなきゃいけない中で出てくるんで、しかもさっき使ったのどっちだっけとか出てくるんで、そんなに簡単ではなかったですよ。はい。And then we also have those people saying, "Oh, but it's an easy job" in the comments, which is not true. You are going to be moving around the battlefield pretty quickly, and you're also trying to get through your rotations very quickly. So, and you also have to remember, okay, so I've used this skill, so where does it connect to next? So it's not easy per se. 今ね、YouTube でね、LB3 を見せてくれるコメントが始まるんですよ。Twitch もそうなんですけど。残念ながらですね、僕今日今使ってるこのメディアツアーのワールドはですね、デバッグコマンドの LB3 フリーが使えないんですよ、残念ながら。I also see comments saying that, oh, we want to see Limit Break 3, but I'm afraid this is in this world that we created for the media tour, we don't have the debug command to unleash the LB3, or we don't have the debug command LB3 freeze. So sorry, I'm not able to show it to you. ただですね、もうすでに公開しているベンチマークトレーラー
の最後にゼノスが使ってるなんかすごいやつがリーパーの LB3 です。ああ、なるほど。はい。But that being said, you may have seen the benchmark trailer, but when you see Xenos at the end and he does this really flashy move, that is the Reaper's LB3. なのであれをご覧いただくと LB3 リーパーの LB3 がこういうやつかっていうのがわかります。はい。So I think that would be a good reference if you want to see what the Reaper's LB3 looks like. はい。ではちょっとこれでリーパー終わりにしようと思うんですけど、はい、2時間になるんで、そうなんです。3休憩と。はい。なのでここらで一旦ちょっと手短に10分ぐらい、10分休憩ぐらいを挟みたいなと。で休憩明けたら残りの遠隔シリーズの DPS とヒーラーに行こう。全然4時間どころじゃねえな。おかしいな。数字で言いますと当初思ってたら今40分ぐらい押してます。はい。いやかかるもんですね。So we have actually clocked in about 2 hours now, and we haven't gotten through all the. Well, we've gotten through the melee DPS, but I think we would like to take a 10-minute break, and then we'll jump back into the remaining DPS. Yeah, we're on about a 40-minute delay at this point, so I think we want to take a quick break. ですので、ここから10分間休憩取りたいと思います。予定外のマジ休憩なので、お供は特にございません。本当の休憩でございます。So now we want to have a 10 minutes break. It's pure break, so we have no video to show during this break. So 10分後にお会いしましょう。Let's see you again in 10 minutes.